Helo, Mr Mathias fan hyn. Shwt i chi? Ydych chi'n gwybod pwy yw'r person na lan fyna? Ydych chi? Billy Mitchell. Nawr, Billy Mitchell, mae'n enwog iawn yn y byd gemau, achos mae gyda fe'n llawer iawn o high scores. Nawr, dyma fe yn yr ffilm King of Kong, Fistful of Quarters, ac bydd yr cysylltiad y dolen i'r ffilm hyn, achos mae fe ar gael ar YouTube o dan y fideo yma. Ond dyma beth sy'n eitha diddorol. Mae Billy Mitchell, fi'n cofio gweld y ffilm yma a dwlu ar y ffilm yma. Mae'n jyst yn sôn am yr hen game consoles. O'n i'n arfer chwarae amser cino yn y chip shop yn Aberaeron. Ac mae'n dod nôl â lot o atgofion. Nawr, dyma beth sy'n eitha diddorol amdano hwn. Os dwi yn mynd lan fan hyn, rhai blynyddoedd nôl, o'n i'n edrych ar Cartoon Network ac un o fy hoff cartoons i ar Cartoon Network yw y Regular Show. A dwi'n dwlu ar y Regular Show ac dwi heb gweld y nawr am flynyddoedd. Ond dwi'n cofio yn yr cyfrol hyn de, oedd high score a bod ti'n chwarae gemau cyfrifiadur. Ac yn yr ffilm hyn, dath Billy Mitchell mewn i fe. Cymeriad tebyg iawn i Billy Mitchell. Ac chi'n gallu gweld e fan hyn, a chi'n gallu gweld e. Ac o'n nhw wedi dangos Billy Mitchell yn y fideo, ac fi'n jyst clico fan hyn nawr a gallwch chi gweld e. Chi'n gallu gweld mae fe yn y fideo fan hyn. Yn y Regular Show. Ac beth nath Billy Mitchell oedd mynd â nhw i'r llys. Okay. A wedyn, tra cael arian achos defamation. Achos oedd e'n siarad dweud oedd e ddim yn edrych fel hyn. Ond, chi fod, dwi'n dwlu ar hwn. Dwi'n dwlu ar y ffilm hyn. So, os ych chi gwylio ffilm am dan o gemau cyfrifiadur, King of Kong. Mae fe'n absolutely great. A fydd'ch tadau a falle eich mam chi'n hoffi fe hefyd. So mae'r cysylltiad lawr fyna. Ac os chi'n gallu gweld, os fi gallu, fyddai'n rhoi lawr yr Regular Show hefyd. Achos fe byddwch chi'n dwlu ar hwn, achos mae hwn yn wych hefyd. A pwy sy'n gwylio? Pwy sy'n gwylio Cartoon Network? Fi'n dwlu ar hwn. Fi'n dwlu ar hwn. Oce. Oce. Fi'n cysylltiad ar y gwylod fyna. Ond i jyst ysyn neud hwnna, jyst so fi'n gallu cofio fe. A wedyn, yn y dyfodol, gallai dod nôl, edrych ar y fideo hyn, a wedyn gallai edrych ar y ffilm unwaith eto. Ceisiau ffindio yr cyfres y Regular Show, high score, ble mae hwn yn ddangos mewn hefyd. So, hwyl, cofiwch dilyn, cofiwch gwasgu hoffi, rhannwch hwn. Os mae rhywun yn hoffi games, arcade games, rhannwch hwn gyda nhw. Fydden nhw'n dwlu arno fe. So, hwyl am nawr.